Saulkin Seinwar. Okay, okay. Pwung, pwung. Okay, okay. Okay, mwahnakapw patohdahla, Inora, Kalawan, Kohlo. Okay, patohla ni. Isohn sakarada. Mie sakarada sampah. Kitail ketiketier pohn imwin sapwellimatail doadoahk en kaping kalahngan, doadoahk en peren me Kauno ketin mweidohng kitail en kak sapwellimaniki rahn lehlo wet. I men pwurehng weliandi Rosa oh tohn kansapw, pwurehng wia sapwellime tungoal kaping pahn kupwuren Wasa Lapalap. Pwehki ketikihong mwohnsapw rahnwet, a ketikihong waupen sapwellimatail sounpar. Eri ia mwahn ei pahn kak en patohwan pousa kupwuren Rosa, sapwellime kaping ong mwohnsapw, a ketin kupwure mwohnsapw, pwe I men welian mahs. I men patohwan sakarkihda lokehki aht tungoal kaping Rosa. Pwe sansal, pahr riau patohlahr, kitail koasoandiong kousapw nan mahs, sen kak tungoalenki doadoahk wet. A pwehki doadoahk en kapatapat me kousapw ketikihong soh, kapitolong tehnpas. Eri se lamalam me aht tungoal ansou se patohwan. Eri a rahnwet, wia poadoapoad kesempwal ong tohn kousapw. Nan mwehi kan me patohlahr, aht tungoal pahpa ko kin iang papah Rosa me patohlahr. Doadoahk en kansapw, pahr koaros, I pil patohwan ong nah paliada, se kin iang patohwan sapwara. Sohte ouraman pak ehu me kalahngan wet pahn kak pweida nan kousapw nan mahs ehu. Ahi me aht tungoal kaping laud, pwe I pahn kamehlele me aht tungoal pahpa ko uhdahn wia ohl kesempwal oh ohl pohn wehin Kiti ansou. Ahpw e sohte tungoalenki ansou mwahu, dahda Rosa oh kesempwal, me wia kesempwal. Rahnwet, kiht me patopato, se me sakanakan. Ahpw kalahngan wet mweimweiong sen kak, ahki Rosa, mwohnsapw, ni aht pil kak en patohng, ni aht kousapw. Rahnwet wia poadoapoad nan aht tungoal mour. Ele, se sohte pahn kak pwurehng tuhwong kalahngan. Eri me se tungoalenki ansou mwahu, sen kak kapingohng Rosa mahs, pwehki kupwuren Rosa pwurehng. Ahi me mehlel, Rosa, sapwellimanki kaping kalahngan pwehki ketidien mwohnsapw rahnwet, oh patohdo teikan me patohng sapwellimatail sohpwono kesempwal en rahnwet, pwe kitail en kak apwahpwalih wiepen tiahk kodokodoudoudo me kitail alehsang samatail kahlepe. E wia uhdahn kisehn wiepen tiahk en pei wet me uhdahn kitail pahn kin sapwellimanki kaping kalahngan, pwe kitail ketiket Pohnpei ehu, nin duwen atail mwahngih pei wasahn meirong. Eri ahi me sansal ni sohpwono kesempwal me duwehte met, kitail kin meirongki sapwellimatail tohto, kitail pil kin meirongki sapwellimatail ansou, pwehki atail wauneki atail nanmwarki de irail kan me lap. Maing ko, I men peki kitail tohn kansapw, kitail en nantihong utungohng Rosa oh tohn kansapw, kitail en kin wiawen atail kak ansou koaros, pahr koaros. Pwe ihte wiepe wet me kasakasalehda me kitail wia mehn Pohnpei. Kitail ketiket patopato Pohnpei sarawio. Eri Rosa oh tohn kansapw sapwellimanki tungoalenki kaping laud pwehki mwohnsapw ah sapwellimankihda inentop me I patohwan welianki Rosa. Kalahngan en kupwuren mwohnsapw, kalahngan en kupwuren lapalap, pwehki sapwellimatail doadoahk en rahnwet, pwehki sapwellimamwail ketdi, kasaramwahwih, kaipwarak, kawauwih mehlel sapwellimatail doadoahk en rahnwet. Doadoahk en kaping kalahngan, nan kitail en kin sapwellimanki ansou. Oaralap me poahsoane sapwellimatail sohpwono rahnwet, peren, nin duwen peinakapw ah kasalehda Ecclesiastes, kitail en kin pereperen. A dahme Nanmwarki Solomon mahsanih nan Salem nempe 37, iretikitik 4, pein ih mahsanih, de Nanmwarki Solomon mahsanih, kitail en rapahki atail peren rehn Kauno, e ahpw pahn kin ketikihong kitail dahme kitail kin anahne nan. Eri kalahngan en kupwuren Wasa Lapalap oh tohn nan waun Kerehla unsek, kalahngan en patohdo koaros me iang patohng doadoahk en rahnwet, koasoanehdi, koasoakehdi, oh kaipwarak mehlel sapwellimatail sohpwono rahnwet. Ni mwotomwot oaralap pwukat, me kak pahn Rosa, wiahki sapwellimatail tungoal kaping, mwohnsapw, oh pahn kupwuren mwohnsapw. Kalahngan en kupwur koarusie, ere. Kalahngan en komwi, mwohn ei pahn patohla mwowe, I men iang patohwan sakaradahn kaping mwahu. Ahi tungoal sakaradahn keipweni, pahn kupwuren Wasa Lapalap, sounsouleng nan wahula pahn kupwuren Sounkomour nan dahsang. Ahi tungoal sakaradahn wauneki lahp, wauneki nahnalek, Kaunohn Pohnpei. Ahi tungoal sakaradahn wauneki Lampei, Pohnpei, Pasong, wauneki Lokolmar, Ahmadon Lehmwei, Luh. Patohwan wauneki Nahnapas, Kaud, Kasa, soumas akan koaros, Sawellimwilek, Kelian kan koaros. Ahi tungoal sakaradahn wauneki koaros me iang patohng, patohdiong pahn kupwur, oh wie sansal pahn. Mwohn sahpw pwehki ngir, a mie aier. Ih me alehda ei tungoal sakarada pahn mwotomwot. Patohwan, weliandi mehlel nurse, soumwahu, kousapw kupar. Oh sakarkihda me kousapw kupar iang kapingki duwen kupwur me wie sansal. Doadoahk en kansapw, oh sahpw kamwahu mwohn sahpw. Ia wie raraunier nan kousapw akan, oh kamehlele me lapalahn kaiahn pil mie aier. Mwein at pat mwein aier, mie kin koasokoasoia. A ih me alehda, rada mwotomwot wet. En kak weliandi mehlel nurse, nahnapas, soumwahu. Oh sakarahki, mwohn sahpw, ni duwen wehwehpene me mie aier. Pahn kupwurehla kousapw. Pahr kohkohdo, kitail pahn kamadipw rong. Me wehwehki kamadipw pahn kupwurelahng kousapw. Ai, ai. Na pil duduwehte meleilei. Kalahngan en komwi, Mweninti. Mwohn ei pahn patohwan weliandi pein ngehi, nan sakarada ko, pein weliandi pein. Ei pahn sakarada pein pahn kupwuren. Pein pahn kupwuren la. Ni weliandi sakarada ko pahn kupwuren. Anahne. Samwadahn Pohnto. Karpein, Rospein, Patson. Ei wahu tohrohr e kak dokehda luhk. Lapanmwar, Kupwurmwar. Lapanmwar, oh Amadal. I kin men wauneki soumas en kousapw wet. Iangahki iangahki soumas en kousapw en Piti. I kin men wauneki pehn Loiso, seri soumas en kousapw. Me iang patohng, ketido kesempwal lingan, kaperen, ketuwet nan. Mwohn sahpw, sang nan sounpwong Sulai, Ohkos, katohdo. Pwukiong kaniau, lel dawah, pwekid, pwekida, rohmwet. Rahn nan sounpwong pwukat, aramas tuhpwo koaros mwekmwekidki. Wahu. Wahu. Ih me kahrehda rahnwet I patohwan patohng rahnwet oh iang awawih, iang pereperenki oaralap me mie rahn. Oh oaralap wet I pahn kapatahiengdi. Na komw pahn peren, a komw pahn mwein. Na komw pahn pait, a komw pahn mwein. Kalahngan en kousapw wet, oaralap wet. Inenen kaweid kitail koaros sang, I men sang rahnwet oh pil leledo ansou. Kaidehn mwahngih ansou me Koht ketin kapakap pwuhk sampah, oh ketikihong Pohnpei, e kapelki wahu Pohnpei. Ni ansou me kapelki wahu, tiahk, kadaudoke kan en wia wahu, pwehn kak apwalih oaralap, meleilei, oh kapatahieng mwomwohdiso. Kalahngan en kupwuren mehlel, wahnsapw ko, lapalap ko, oh koaros me patohdi pahn. Rahnwet, e wia rahn ieu me inenen kaperen oaralap, meleilei, oh popohl, kitail ehu. Kalahngan. I en kak kaimwisekala ei tungoal, ei, wahnsapw. Ni ansou me I patohwan kupwuren wahnsapw, Kousapw, Saut, oh Lahp. Pwe mahsanihong ie, nan kapluk ni 7, 16. Ahi patohla, patohla, pilahn en luk, pahn luk ni 12. E patohla, la patohla sa patohla. Patohla kolungkihla. Pahn mahsanih, mehkot me kin kaimwisekala soahng koaros, io, e sansal. Ni ansou me sakau pahn kohlongodo, e kasik soahng koaros. I patohla madamadau me kohlongo pahn kasik. Ni 16, ni 16. Ahpw pwekidekla, kisin nan madang kehdi de luhk en loiong ahpw pahn. Io, wana pahn koaros. Ahpw soh, pwehki koapworopwor, pwehki ehupene, pwehki sawas, sau, pahn ketin audehla dih, de rahs me komw patohki kasalap, komw la, rosa, patohki audepen dih, kalahngan en kupwur koaros, I patohwan mweliandi, kausapwdiandi, irail kausap kan me pahn imwiala doadoahk en kamadipw pwon mwahu, oh wia luku, de sakarada, I peki kitail koaros en pwurehng 16, kitail loulou, kahlap, sakarada, koaros, kalahngan en wahnsapw ko, kalahngan en lapalap ko, kalahngan en kupwur koaros, me pahn rahnwet, oh doadoahk, malailai, oh pahn Mwohn ei pahn doula, I pahn iang patohwan, sakaradahn wahu me wiawi. Ngehi patohwan me I pahn iang patohwan sakaradahn wahu, I pahn doula, I pahn nantihong doula, ia, lehu sakaradahn wahu. A mehlel, pwehki sapwellimatail pei sarawi, pwehki tungoal wahu pahn Ahi tungoal wahu, Nahnalek, nan pein Rose Bay, mwohn ei patohla I men patohwan mehkot me inenen kesempwal ie, duwen dahme sansal en kapwan. Ia, AG. AG. Lapalahn kasukuhl, kamehlele me AG wia. A mwohn ei pahn doula ngehi kauwe, ahi tungoal wahu, doke koarusie. Dahme, Thomas ko, Paliendal ko, Lorenzo Soriso ko. Ia me weri alehdi sang ni sakarada ieu me AG wia en kapwan. E inenen sair ie. Ahi kupwure mwohnsapw, I rohsahkier, sampah 10, kaulier 10. Saik pak ehu. Kasongosong kin pahr. Saik pak ehu, pwokpwok kin pahr. Semen wai kin patohwan consistent. Rahnwet, mwurin sakarada me AG wiahu, koarusie sakarada. Me mwurin dahme sansalo, e inenen pwung, kamehlele dahme serpent demon kasalehiong ohl kei. Ia mwomwen atail konehng address-ih lengileng nan wehin Piti me I ahpwtehn patohwan ni kapwan? Pwe ih uhdahn pwungio mwo. A kitail kin luhs seli. Kitail lusuk ehu lengileng, lusuk ehu lengileng. Kapingkihong AG, kalahngan kupwuromwi. Kasukuhl laud ke wiahiong kiht ohl akan oh pil teieu kan. Kalahngan kupwuromwi. I en doula sang dahme sakarada kei me tiengki ngehi. Kaping lap wiawi ong kansapw. Kaping lap wiawi ong nanmwarki. Host. Ansou me I patohwanohng Romat me nanmwarki pahn host-o, e inenen toutou ni tapio. Se pahn sohte kak, se pahn sohte kak pali. Ahi me I patohwanohng ira rahn. Inenen sapwellimatail doadoahk pahn poahsoandahsang peren. Pwe ma kitail sohte peren, mwohnsapw sohte pahn keremwel. Mwohnsapw sohte keremwel, kitail sohte peren. A sapwellimatail doadoahk me kitail tapiada rahnwet, I kamehlele me kasamwohda Kauno. Pwe nan November me, December, kitail kasamwo Kauno. Peren. Kitail sapwellimaniki tungoalenki peren. Dahme pil sansal sang Romat ni kapwan, mehlel doadoahk inenen kesempwal. Dahme sansal rahnwet, kaping lap. Uhdahn ong ie, pein ngehi kamehlele, I kapingki peren. Pwehki peren me sansal kan me dipwisoun pein paina. I pil kapingki dipwisoun nan pwehl. Ih me I keieu kapingki. Kitail en nantihong kitail en wia apwalih. Pwe tungoalenki sahpw, e waste time ma sohte kanengamah. Eri kumwail, ahi kaping pahn tepin doke host. Host en nanmwarki. Ahi kaping lap ong kansapw pwon. Ehupene me kin wiawi. E sansal pahn kupwur. Sansal ong, sohte kak patohwan ma pil pwung ahi patoh de ahi mahsen. Ahpw kitail kalap patohwan nan kerehla. Pwehki se pahn patohwan pohn mwohnsapw. Pwe nan mwohn kerehla pahn. Ia pahn pali. Mwohn kerehla. Kitail patohwan. Waula. Waula. Eri pil anahne kasukuhl pwe mie wasa I patohla ie rei kalelapak. Wasa pahn iang ketido nan wehin uh. A mwahnakapwo patohwanohng me uhdahn rohsa pahn ketido pwe sapwellime seri me mehla ieu me wiawi. Ahi tungoal seri iang. Ahi daulih ohl ong e kokolongala nan nahso. A sein a luhdala mwo. A mwahnakapwo patohwanohng se rohsa pahn ketido. A rohsa pahn ketido nan nahso. Oi, wia me pil score mwo, a katik lokaiahn mwo. Eri I sohte koasoakoasoia me I inenen wehwehki soahng koaros. Ahpw I pil nannantihong pwe I kak sewesehki dahme ahi pwukoa ong kansapw. Mwohn se kak, komw kupwure pwe ahi tungoal pwukoa ong kansapw inenen lap ong ie. Ong ie wia me keieu sapwellime. Dahme sansal rahnwet, kohpene kansapw inenen kaselel. Kapwurehng ahi tungoal kaping ong nanmwarki. Pwe Romat, ong, ia? Ong, ia, ia ong. Ira mwuhr toutouki. Ahpw I kamehlele dahme Romat kasalehda. E sohte kin wiawi soahng me doadoahk kan kin wiawi, kin wiawi wasa. Ahpw I kamehlele me pwehki mwein wai, kitail pil angadahr, a kitail kak mweidehng ehu kousapw, en pil sapwellimaniki de tungoaleniki kaping me they can host. Kaidehn rohsa kelehpw kak host. Kaidehn Soulik Nat, pwe iei ngehi Soulik Nat, ngehi Rosa. Eri I men kapingki ketidohn mwohnsapw, pwe I inenen kalinganahla sapwellime ketido. Mwohnsapw, ma komw sohte ketido, doadoahk mwahl ieu. I nantihong mwohn ahpw. Eri dahme sansal kan, I kamehlele me mehmen me sohte tungoalen diperen, mwohnsapw sohte pahn sapwellimaniki aramas. Eri I kamehlele me kitail koaros tungoalen diperen, lel ngehi. Ketidihn pahn nanleng, pahn tang. Sohte pahn tang kerehla pwe kauwehla, tang pwung sapwellime sendin, mahsen mwo. Pwe sohte kak koasokohda pohn mwohnsapw. Pwe ihte kerehla pen, koasoia mwohnsapw patohwan. Mwein I sapwung, ahpw I kupwurala, I sohte sukuhl, nan riau I kaping. Ahpw I tungoal kaping inenen lap, kaping sansal rahnwet, Roman, komwi own, ma de pahn sehse. E inenen lap. I pil kapingki dahme sansalehr ni kamwan. Dahme pahn wiawi nan pahr wet. Kalahngan kupwuromwi. Solahr dahme komw kasalehda. Me ih sapwellimamwail koasoandi nan kausapw. Pahn kaping lap. Kitail pahn pil kadkadau sapwellimatail doadoahk. Dahme kitail tapiada, kitail dehr lel pwihn ieu, kitail masakalahng kitail doudisang de soh. Pwe iei kitail, iei sapwellimatail tiahk. Dahme sansal rahnwet. Wasa sohte iter, emenemen pahn pein kaidehn. I kamehlele me kupwuren mwohnsapw, wasa me pil sohte iter, mwohnsapw lap kupwure. Soahng inenen pweida, I kamehlele. Mwohnsapw inenen kaping. Kaping ong koarusie. Kausapw nan kansapw pwon. Kalahngan kupwuromwail. Dahme leilei sang. Mwohnsapw, sapwellime sip kairen pahn. Sapwellime kupwure souleng mwohnsapw. Ei tungoal sakaradahn wahla pahn kupwuren Lahpen Ola. Sakaradahn wahla pahn kupwuren Rosa. Sakaradahn wahla pahn kupwuren Sounleng. Sakaradahn mwohn kinahnale. Tamataman pohnte, Sunanapas. Lampein, Rosepein, Lepen Mour, Namadal Lenko, Longko, Dauk Nahs, Warok, Lisohpei Tiko, Soumasakan, oh Pokonso. I patohda pwehn wia sapwellime, pousehla, kahdai Sunanapas, oh pousehla, wia sapwellimen mwohnsapw kaping. Kupwuren mwohnsapw, wehwehn limpoak kan. Limpoak sohte kak doadoahk ma sohte peren. Mwohnsapw ketin mwahngih me I sempwal, me mwekid ni wahu, lel rahnwet, pahr wet, sounpar 112. Mwurin kasapwasapw ah pwurehng aramas. Kaweid ko, kamehlele me ohl kidi, men deriemen iang kaweid ko. Eri, aramas apwalih sahpw. Oh iei I sempwal me wia kasapahl. en kalahngan kupwur souleng. Rahn rohsohsong, ele nan 1979, kansapwen kowahl likilik koasohrala. A kansapwen pereperen ni pelki, e momour nan pwihn pelki. Kansapwen peren pelki ni doadoahk. Mwohnsapw kapwung, sapwung, kapwung. Ma rongen tihnen ih ko pahn ias, ara pahn kak kasale ehupene me mie nan 1952, nan kaurakarap me wiawi nanpwungen wehi wet, wehin Madolenihmw. Kamehlele pwon kaminimw. E tepda pahn Tieinu, mwuri Onon, mwuri Sekereniam, mwuri Pwudon, oh dahme wosada, dahme soandi nan mwehi. Me doadoahk ni ehupene oh sawaspene doadoahk. Tohn wehin Kitti, kitail en peren ni doadoahk pwe kitail kapohng soahng koaros. Me kesempwal me mwohnsapw pahn keieu karonge kupwuratail. Kupwuratail. Mwohnsapw ketin kaping. Sapwellime kaping. Ong Sounahn, Lahp, Rosa, Soumedek. Ma kansapw pahn kasansal duwehte nin ehupene kehl nan doadoahk oh wia. Kalahngan en liho ko me utung. Kalahngan ong kousapw nan mand me sansal doadoahk oh me sansal dahme pweida rahn. Pil mwohnsapw, pil men katamanki tohn wehi wet, mehlel nan madalam diardi kousapw kan me pahn kamwur doadoahk kesempwal en kaping oh peren wet. Maing ko, mwarahn uken madau, me kahluwapene kupwuratail ni unsek weneu rehn nan madalam diardi doadoahk. A iei kupwuren mwohnsapw me kin sansal ansou koaros, kumwail tohn wehi, kumwail limpoakpene nan tohn wehi. Tehkoaros mwahngih dahkot limpoak. Ma I kak nsensuwed, tehk nsensuwed. Oh wehi wet en keirda, kak weisang wen me tehk. Mwohnsapw re ketin kupwur. A iei sakaradahn kaping. Nan tohn wehi. Jackson Anton. Men, men, men. Jackson Anton. Amen. Really?